Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Omorigereria bw'egetaseni gia Nsoko TV nigo rire riabare na goika chinsa isano chia bono mogaso mwanchete omorigere isano na ibere chingaki na kwariganirie amaya ase enchera y'oboikeranu ikaranso eke anonsi asore eyio nkomanye egati aria agendete gwateka naboigo kwenekigwa korwa chinsemo ao ao ime y'ense ya Kenya togochaka korwa ase orong'ori turagusi mwanchete omorigeria ninyarigi gokomanyia ase emesa y'amaya Chinsa isano na ibere buna botambe, chinkoro korea naende emo, naende nabo gotonyora botambe ase emitandao yaito y'ekerero, erio onyare gokwemanya egati aria tokwariganeretie. Mwanchete omorigeria togochaka bene korwa ase ecounty ya Machakos ase constituency eh, mwanchete omorigeria chisemo chia Olkalau chingaki chikura chigochikogenderero gose chikambeini chibwatete ense naboigo komochora omobunge bw'ensemo eria ya Olkalau nigo omobunge omobunge o mwanchete omorigeria eh, Patrick Makau oyio bwe constituency ya, Ma, ya Mavoko yogotoka ime ecounty ya Machakos esokirie Na kogikeria chikambeini chigendererete kwenekigwa ororo ase atebire buna nigo eserekari egendererete kogora chikura ase chinsemo echio chia Olkalau. Korende nigo aboririe ekiombe keria ki'obochori ne chiebebe kia IEBC kwenekia buna obochori ngochia bore gokorwa ase enchera ya bene naboigo banyare bakobwatia richiko. We are saying you cannot recapture your seat by bribing Kenyans. Na sisi kama Linda Mwananchi tumemwambia rais, hii maneno ya kuonga wapiga kura wacha. Saa hii Father Ndeti na Father Max, ukienda Olkarau kila nyumba wamepewa 1000 mtungi ya gas, chakula, alafu unaambiwa peana kitambulisho. That means Thursday hawa wananchi wa Olkarau hawatakuwa na haki ya kupiga kura. And we are telling IBC, we know the electoral laws. You are not supposed to bribe voters. Ukipatia watu hizo pesa na the taxpayers money. Bwana Ruto, this is wrong. You don't have to spend to use bribe Kenyans with our own taxpayers money ndio upate hiyo kiti. Na no twisi enda kuonania by elections yonthe nusindie ni kana 2027 ila kukakuya kasi ati omonine nasindie cionthe. Mbeere North walitumia more than 200 million ndio wachukue hiyo. Mimi nawaambia nyinyi watu wa Machakos, mwina mwana wenu wita wa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka ila ithyonthe tuukwatana na tuyache ithi malinda na ma unit opposition tunenge Kalonzo mbaitu mwiona ate tongosia kweli lazima ataongoza nela muona ndembete Kenya yonthe ni kuukila pandu Kisumu Kakamega kuonthe ndiitisia Kalonzo kipila Mwanchete omorigeria chingaki togokwanera chikura chiria chigochigwakwa ase omotienyi oyo omowiki egocha tariki ikumi na isano na emo mwanchete omorigeria tariki 16 nario eh, constituency ya Olikalau yogotoka ime county Nyandarua barachikonyara bakomochora omobunge obo korende risuko ria rero ninkomanya omwanchete omorigeria ng'a omoseki Linet Nyambatne nachigokorentera ase obwagare chingaki ekiombe keri kia obochori ne chimbebe IEBC yanyarege korangeria abarai baria bonsi bakorigia ekerogo eki ki'obobunge ase constituency eyio ya Olkalau. Igo ng'a tochia komanya ase obwagare aria agendete kwenekigwa omwanchi oito omorigeria. Korende togosuka motwe nigo mo nigo omogavana bw'ecounty ya Siaya James Orengo nere amogikeirie omorai bw'ekiama kia ODM Oburu Odinga ase enkwana yaye abete gagomotegia omorai bw'ense anyare gakora ense ya Kenya ase okomenta chinguru nabo iga togoteba omwanchi oito omorigeria dictator ship. And a tragedy for somebody who is in the parliament and more particularly in the Senate and has taken oath in parliament on the basis of the democratic constitution that we have, Constitution 2010, to invite a president already who is authoritarian to be a benevolent dictator. We had said before that these characters, they have sold the party to Ruto. Otherwise, he would not be inviting Ruto to be a benevolent dictator. And I want to tell them and their ilk, Kenya will never be a dictatorship in our lives by rule of the law or the constitution. Kenya will never, never go to the authoritarian days that brought detentions without Naboigo mwanchete omorigereria mokonyi bw'omogavana bw'ecounty ya Machakos Francis Mwangangi nere nigo amogekeire omorai bw'ekiama eke kia ODM Oburu Odinga goetera enkwana yaye ase aboriti omorai bw'ense koenekia buna nkoraere ne chinguru. Mwanchete omorigereria toranyore enkwana yaye Francis Mwangangi. Elder brother to the late our leader, our leader, taking the statement you make here, very dangerous statement. Advising the President of the Republic of Kenya to be a benevolent dictator. That cannot be allowed. In Kenya is a social democracy country where wananchi wanapaswa waseme yao na wasikizwe. Maneno ya benevolent dictator does not apply in this country. Oburu Odinga, please apologize to the people of Kenya. Your brother, our leader, the late Prime Minister, could not tolerate that kind of a thing. He died fighting for democracy. Haiwezekani ati brother yake your elder brother ndiye anasema ana advise mtu ambaye watu wetu wamekufa mikononi mwake ati akuwe dictator. Hiyo hatutaki. Huyo tulimchagua democratically, lazima akae na aishi under the principles of democracy and guided by our constitution. Mwanchete omorigereria chingaki omoroberi onyota ogendete koenekiwa chikaunti ao ao ime ense ya Kenya omoraibu ense omosike William Samoei Ruto nere nigo araire omoroberi oywo bw'entunde ya kabere ase ekaunti ya Nairobi ase abagakumerana nabarai ao ao omwanchete omorigereria ase chinsemo chia Lang'ata ime omochie oyo Nairobi erio anyare gakobabwatukera chibesa echio korende egento kiatebire ne chibesa chiria chiranyare chigobakonya abasae nabo iga abonchiria b'ebiasara ao ao eri banyare bagosukia amagima abo mwanchete omorigereria toranyore nkwana y'omorai bwense. Kenya, thousands of entrepreneurs, young people are answering this question. In Tharaka Nithi County, for example, Eric Ngugi, a young entrepreneur living with disability, saw opportunity where others saw scrap. He began manufacturing affordable flush doors. With his Nyota support, together with his own other savings, he acquired the equipment he needed. Today, he has completed 40 doors, has another 27 on order, and has earned 32,000 in profit. And by the way, he now employs 5 people with capacity to hire 5 more as demand for his doors grows. In Chuka Town, Frida Karimi was already a skilled tailor. What she lacked was not talent, but capital. Through Nyota, she repaired her sewing machine, expanded her product range, strengthened her brand, and now earns 35,000 shillings in monthly profit. Congratulations, Frida. In a few moments, we shall hear their stories and witness firsthand the transformation they have achieved in every corner of our republic. When we launched this program, some asked whether 25,000 shillings would really change a life. I believed they were asking the wrong question. I believe that the best question was this: what becomes possible when opportunity meets determination? In the hundreds of thousands of young people listening to me today, assembled in different parts of our republic, we have 66,000 young people assembled today in different venues in our republic. We are engaging 122,000 young people today, and we are going to fund them in a few hours. We are going to spend close to 3 billion Kenya shillings. Omonchete omorigereria boigo nigo abaonchoria korwa ase enkaunti ya Lamu babokire nomoichano omonene maiga yokonyora ebinto biabo biri bakonia ase echiro eyemo nigo biabete bikobwatwa nomorero ase baboria eserekari ye county eyio koenekia buna gochire kobabwatukera obokonyi ang'e mono chigari chiokorimia omorero eri banyare bakogenda amagima abo botambe korende omwanchete omorigereria neng'ana yogoichana ekiagera nigo baboka na asara enene naboigo ase bagoteba ng'a tibabwate chigari chiria chikwenekia buna nkorimia chire omorero ching'aki chia emebasukano buna eyio. Ni, nilipoenda nyumbani tu kufika nyumbani, kukaa dakika kidogo, nikapigiwa simu na majirani na marafiki wakiniambia kwangu kuna waka moto. Niliweza kukimbia na kuchukua pikipiki na kukimbia kufika mahali hapa, nikakuta kweli nyumba imeteketea, na walijaribu kadri wawezavyo kujaribu kuokoa, kujaribu kuangalia kile kitu kitakacho chukuliwa, lakini kwa bahati mbaya ikawa yote imeungua na ni kama muonavyo hivi ilivyo kulienda siku ya jana. Kusema kweli ni hasara kubwa, na sijui tuanze wapi tumalizie wapi, kwa sababu hawa mama ni wazee na huwa tunajisaidia kupitia hizi nyumba. Sasa sisi tungeomba tu serikali yetu ingeweza kutusaidia ama kutufidia vile tunaweza kurudisha hali iliyokuwa ili tukaweza pia kujenga hii nyumba zetu, maana ni kama nyumba tatu zimeharibika hivi, na kupitia pia vile vitu zimeharibika za wateja wetu, na hatujui mahali moto ulitoka kusema kweli. Lakini tunashukuru wasamaria wema watu ambaye walitokea usiku, wana bodaboda, kina mama wakaweza kusaidia kupunguza moto, maana spare hii duka ya spare yote iliungua, lakini tunashukuru sababu katika majirani waliweza kuokoa zile vyombo vyote, vitu vya duka wakazitoa nje, na tunawapongeza sana na ni mfano mwema kwa sababu tumekuwa tukishuhudia katika nchi yetu, wakati gari inaanguka unapata watu wanapora mali, na hiyo inakuwa ni double tragedy kwa yule ambaye ameweza kuwa affected. Kwa hivyo nawapongeza watu wa Mpeketoni kwa mfano mwema. Tungeomba sana kwa upande huo serikali ituokolee kwa hiyo gari ya maji wakati kisa kama hichi kimetokea. Naboigo omwanchete omorigereria omowaziri bwa oborendi bwa ime Kipchumba Murkomen nere nigo aikeranete ase ecounty ya Samburu chinsemo chia malaso yogotoka ime ya Poro ase agenderete gokwana nabamenyi be chinsemo echio na korigereria amang'ana y'oborendi ase atebire buna nachikwenekia buna nachigoting'ia oborendi ase ecounty ya Samburu yabereke gotwara ababegwa babere bakorenta omochando ase ecounty eyo ang'e mono ase oboibi bwetugo naboigo ogoita abanto bagotumia chibunduki manchito morigeria turanyora enkuona yaye Kipchumba Murkomen. Na wale ambao wanafanyia biashara mambo ya bunduki, wale wananunua kwa huko boda wanakuja kuuza hapa, tutawatafuta. Wale wananunua ng'ombe yenye imeibwa na wako kwa ofisi kubwa kubwa Nakuru, Kabarnet, Maralal, Nanyuki, Nairobi, Mombasa, tutawaendea katika maofisi yao yenye wako huko. Kuna wenye wananunua, ndio uone wizi inaendelea. Kuna wanabiashara wanafaidika katika biashara hii. Wale polisi ambao wakipewa risasi ya serikali waende wafanye operation Samburu, wafanye operation Baringo, wafanye operation Turkana, West Pokot, Elgeyo Marakwet, wanauza risasi, wanakuja kufanya biashara ya risasi. We will deal with them. Tutawafuta kazi, lakini pia kuna vile tutawadeal kwa kupitia kisheria, na mtasikia kwa habari wengine walishikwa jana eh? OCPD mzima yeye ndio anapelekea chakula bandits na risasi eh? Mwingine anauza nini na, want, na wengine wako hapa wanafanya kazi na IG na wamesimama hapa wasikie kwa masikio yao. We will come for them. Wale wanauza bunduki, wanauza risasi, na wewe ni askari, we will come for you because this thing must come to an end. lazima iishe. Na mnaweza kuwa mlidanganya watu wengine because hawakuwa wamezoea kukaa na mabandits. Sasa mimi nimekaa katikati yenu, nitapambana na bandits throughout mpaka tutoe hawa kutoka hapa. Tumesikizana jameni? Naboigo mwanchete omorigeria mowaziri omonene oibo igoro omowaziri bw'amang'ana y'echinse chia isiko Musalia Mudavadi nere nigo aikeranete ase ecounty ya Trans Nzoia ime chinsemo chia Trans Nzoia omwanchete omorigeria ase abete kagokwanera igoro y'okobasiira abamenyi be chinsemo echio ase abete gakoyakera eserekari ekoko na gokwanera igoro y'emeroberio y'omorai bw'ense abegete Kwenekia buna ense ya Kenya nechie gosuka motwe korende nabete gakoba mochia abarai korwa United Opposition ase atebete ng'a tibabwati eganga eranyarige kobakonya abakenya. Nonya nabo nigo atebete nere nachie korigia oborai ase omwaka bwe chilifu ibere merongo etato na ebere, 2032 omwanchete omorigeria nario arabe gakorigia oborai me ense ya Kenya. Petition free. The victory of William Ruto in 2027 is petition free. Two term petition free. Two term petition free. Bas. Tunaelewana kabisa. Nomination inafanywa kwa njia ya whatever proper, tubaki na moja na tushinde. Democracy and the strength of UDA is going to be about how competitive the party is. And if UDA is going to be the lead party, kwa sababu tunataka coalition broad based. Sasa wewe uko hapa, how do you want to weaken the party of President Ruto in the broad based arrangement? You should not weaken his party. You should strengthen his party. He's the president. Na tunataka continuity. Hawa jamaa wengine wanasema tukiipata tuta scrap policies za Ruto. Nimeuliza community health workers wa scrap watoe community health workers, wa scrap watoe agricultural extension officers, wale vijana waliteuliwa, wa scrap watoe wale walimu 120,000 ambao wameandikwa in the last few years only, wa scrap waondoe SHA, waondoe housing, waondoe recruitment ya police. Oh, wewe ukisema you want to scrap policies za Ruto, which are yours that you want to bring? Tuambie, which one are you going to replace his policies with? Na goikera agwo omwanchete omorigereria bw'egetaseni gia Nsoko TV nogobutora amayia ase enchera y'obweng'e kore enchikoro ya chinsa ikomi noenyore ase obwagare nabo iga ensemo y'amarogoba na chinsa isato chi'amarogoba noenyore chingaki abasaki baito bagenderete kwenekia buna gokorentera bare buna agenderete gwatega korwa chinsemo ao omwanchete omorigereria korende ase bono Genda gochengera emerobio yaito ime egetaseni giaito gia Nsoko TV nere oboroso bw'omogusii, onyore buna botambe ase emitandao yaito y'ekerero, na okonyora emerobio yaito yonsi, kwanyara gokwegokia, naboigo kwanyara gokoyebwatia. Korende boigo, tiga ng'ake ng'a mbuya mono gochia ase abadirector bane korwa ase estudio ya kabere, Director Zack Kenya, mbuya mono sana, naboigo Lois Nyambuna, Abraham Bosire, Nelly Lucy Ombasa, mbuya mono ase okoenekia buna amariogi ne chibicha komoikera are omorigeria ase enchera y'oboikeranu. Korende omwanchete omorigeria, Bye bye, otware rituko rigiya ri'amasesenia, naboigo rituko riria rikonyara rigokogokia. Toumerane naende eike gocha ase omorobiri ensoko bwakire, naboigo ase ensemo y'amaiya chinsa isano na ibere buna botambe, inche nkorokwa Diana Ndemo.